Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back guys. Channel ini channel Aden di Dagings. Dalam video kali ini kita akan mereview tentang mesin cuci ya guys. Mesin yang mana itu mesin cuci 2 tabung. Mau tahu seperti apa? Oke, sebelum kita memulai untuk review, alangkah baiknya tetap dukung terus channel ini dengan cara like, subscribe, comment, and share ya guys, agar Mimin lebih bersemangat dalam membuat video-video yang lebih bermanfaat lagi. Oke, selamat menyaksikan. Oke guys, inilah dia mesin cuci 85CR ya guys, atau lebih lengkapnya kita sebut dengan tipenya EST85CR Vika, yang mana Vika itu adalah warna violet ya guys. Ini dia guys, 85CR Vika, mesin cuci 2 tabung twin tap machine transparent wash, yang mana itu adalah tutupnya transparan, antibakterial pulsator, with water filter, swap timer, dan disitu ada voltasenya ya guys. Ini adalah Super Aqua Magic ya guys, 85CR ini. Oke, inilah namanya mesin cuci 85CR ya guys. Mesin cuci 85CR ini ada varian warnanya guys. Kebetulan ini warnanya warna violet atau ungu ya guys. Kita bisa mengetahui warnanya dari dusnya ya guys, dengan kode VK. Ini adalah tombol-tombol untuk pencucian, pengeringan, dan pembuangan air ya guys. Kodenya dari sini ya guys, 85CR, dan 85CR ini dilengkapi dengan filter air Super Aqua Magic ya guys ya, yang mana di sini bisa dimasukkan selang untuk air supaya menyaring air dari kotoran ya guys. Oke, baik, kita lihat isinya gimana ya guys. Kita buka isinya guys, kayak mana luasnya pencuciannya guys ya. Inilah tabung pencuciannya untuk 85CR, sangat lumayan besar ya guys ya. Di dalam ada buku petunjuknya ya. Di sini juga ada penyaring kotoran juga ya guys, supaya kotoran tidak masuk ke dalam ya guys. Ini guys, inilah mesin cuci Aqua Magic 85CR ya guys. Ini buku petunjuknya guys, serta dilengkapi dengan buku garansi ya guys ya. Oke, kita lihat pengiringannya guys ya. Seperti inilah pengiringnya ya. Di sini ada keterangan dilarang masukkan tangan di waktu pencucian. Oke guys. Nah, inilah tabung pengeringnya ya guys. Di sini ada penutup baju. Di sini biar tidak bajunya melompat keluar. Biasa kalau tidak pakai ini kadang bajunya juga bisa lari ke sebelah nanti ya guys. Oke, bodinya full fiber ya guys, fiber. Jadi gimana daya listriknya bang? Daya listriknya guys tidak terlalu besar ya guys ya. Di sini daya listrik pencuciannya 245 watt, untuk pengeringan 105 watt ya guys.
Di sini juga terdapat serinya guys, itu VK itu menyatakan itu untuk warnanya ya guys. Seperti inilah bentuk tampilan dari mesin cuci 85CR ya guys, yang kebetulan ini warnanya adalah warna ungu atau violet ya guys. Bisa di pilihan warnanya ada pink, blue, and violet ya guys. Jadi silahkan memilih nanti warnanya mau warna apa ya guys. Oke, sekian dulu review kita tentang mesin cuci 85CR. Jadi jangan lupa untuk like, subscribe, comment, and share ya guys, supaya kita bisa memberikan video yang lebih bermanfaat lagi ya guys. Terima kasih. Oke, itu tadi tentang review mesin cuci 85CR ya guys. Oke, tetap dukung channel ini dengan cara like, subscribe, share, and comment ya guys, biar Mimin lebih semangat lagi untuk membuat video-video yang lebih bermanfaat lagi untuk kita semua. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.